balade des rossignols, sous les berceaux touffus, près de la rive, deux amoureux, couple jeune et charmant, passent. Il est heureux, elle est pensive. Bien-aimée a souri tendrement, dans ses yeux noirs brille un noir diamant. C'est leur ému, ardente, électrisée. Pour sa compagne auprès de lui posée, au vaste azur qu'a mesuré son vol, lançant, joyeux, sa voix divinisée, au fond des bois chante le rossignol. Le bien-aimé, âme fière et captive, laisse tomber ses bras languissamment. Il frémit comme une sensitive. Devant ses yeux, tout n'est qu'enchantement. La blanche lune éclaire à ce moment sa main d'enfant par les lys jalousés. Dans les rameaux, sur la rive opposée, semblant alors égrenée sur le sol, sa strophe d'or de mille feux croisés, au fond des bois chante le rossignol. Il parle bas, et la brise furtive touche leur front délicieusement. Parle de joie et cependant craintive, sa bien-aimée, au bord du flot dormant, vient et se penche au bras de son amant. L'aile du feu des astres arrosée, et frémissante et par le vent baisée, fière, célébrant son triomphe, le col, dans la lumière est baigné de rosée. Au fond des bois chante le rossignol. Le chant éclate en brillante fusée, et, s'enivrant de lumière irisée, l'oiseau dérobe aux cieux, par un doux vol, les traits divins de son hymne embrasé. Au fond des bois chante le rossignol.